ndiye leronse tikupitirira ndi program imeneyi ya anthu okuba chifukwa ngati kuli anthu amenenso akudirizanso boma ili komanso makampani osiyanasiyana ndiye ndi ma procurement officers. Ma procurement officers ndi anthu ena mwa iwo amene ali pa mndandanda wa anthu okuba amene amapangana ndi anthu a bizinesi amene amapangana limodzi ndi mabwana awo ndikumatenga ma 10%. Ndizomvesatu chisoni pano ndi kunena Panyasa kuti Voice Box lero pa 17 April 2025 ndipo lero tobweretserani mawu a Boni Kalindo owanyadira amangoti the DC most dangerous child president bungwe la Malawi first the people first. Boni Kalindo akunena kuti nthawi zambiri Malawi timakonda kuloza zala kwa anthu andale kuti akutonongera dziko akutonongera zinthu zathu za mboma komatu pali kagulu kena ka anthu kamene kakuononga dzikoli mwakachetechete ndipo anthu amenewa ndi ma procurement officer anthu amene amagwira ntchito yoonetsetsa kuti katundu amene boma likugula ndi kugulitsa ndi uti ndati anthu amene wawa kuti upeze iweyo ngati munthu wa business upeze contract yopanga supply katundu kuboma akutuma inena kuti nthawi zinatu uwapatse 10%. Tete limodzi pano Panyasa Voice Box kuti ndimvuti Boni Kalindo akuita mbasula bwanji nkhani imeneyi ndipo akamaliza timafuna musango choka chonde munduze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. The DC mwana woopsa kwambiri amene ndimangoyima pa chilungamo ndipo lero ndiye ndiswa usakhala masewera nditumbula lero ndiye ndigaya chifukwa ine zimandipweteka ndikamaona dziko ili la Malawi likupitirirabe kukumana ndi mavuto chifukwa cha anthu akuba. Ndipo ndafuna ndikuuze na Malawi dzulo ndinangoyamba nkhani imeneyi ya anthu okuba amene akudiriza dziko lino andale amaoneka avalavala masuti anthu okuba amene wawa ndipo awa amene amaba mwina ngati mawiri bala akuba zinthu zina zazing'ono amene wawa si okuba yayi anthu amene anthu osowa amene amangofuna apezeke nakache kuti akagule ufa koma mbava zenizeni zili mboma ndipo akanakhala kuti tili ndi ACB yamphamvu yomanga anthu enieni okuba monga amene amanenera Malemu Chilima kunena kuti kumaula kuchichiri kuzomba kuzakhala enieni okuba nkhuku azatuluka m'Malawi muno zinthu zili bwino koma anthu amene amayikirana kumbuyo ndipo anthu andale wande anthu oyipa kwambiri amene akulipangisa dziko limeneli la Malawi dziko limene Mulungu analidalitsa ndi china chilichonse koma likupitirirabe kusaukirabe likupitirirabe kumapempha chifukwa cha anthu andale. So dzulo tinayiyamba nkhani imeneyi ya anthu andale amene akumafuna kumapeza ma contract kudzera kumphamvu basi ati chifukwa choti iwo ali mboma basi azivutisa anzawo ndi awo akumapempha kunena kuti azipanga ma business okhaokha kumulanje uku ku JSEED program. Ndiye leronse tikupitirira ndi program imeneyi ya anthu okuba chifukwa ngati kuli anthu amenenso akudirizanso boma ili komanso makampani osiyanasiyana ndiye ndi ma procurement officers. Ma procurement officers ndi anthu ena mwa iwo amene ali pa mndandanda wa anthu okuba amene amapangana ndi anthu a bizinesi amene amapangana limodzi ndi mabwana awo ndikumatenga ma 10%. Ndizomvesatu chisoni kunena kuti kuli anthu amene amakhala ndi mtima ofuna kuyamba ma business ndipo anachita register ali ndi ma license ali ndi ma certificate koma ndikukuuzani ena mwina athapo zaka 10 pakanaso kungonyanyala kuti ndingosiya chifukwa chonena kuti every time umene amaamba iwo kuchita apply akaona kuti kwabwera contract kwabwera business mu news olo achite apply motani samatengedwa kuli eni yake nkhalakale zimene zimati akangoona kuti kwabwera contract kwapena kwabwera china chilichonse chokhuzana ndi business amene onde amene amapasidwa iwe amene ulibe zina amene ulibe ma connection ndi andale palibe chako chimene chingaende
komanso amene ulibe ma connection ndi wa procurement ni mabwana palibe chimene chingaende. Kulitu ma 10% amene amaperekedwa, ndipo nthawi zina contract imakhoza kukhala yoperekedwa ndi ma conditions. Aku procurement omwewo, mabwana omwewo amamuimbira munthu kumuuza kuti ulembemo mwakomo ulembemo zakuti kapena ngati munthu jawalemba kale iye ujama akachitenga ndikuchiona ndikumuimbira iwe walakwitsatu pakuti sunayike muchakuti uyike muchakuti kumuuzira munthu uja mayeso. Tathamangani abale muende mupite makampani osiyanasiyana, zipatala zosiyanasiyana, mukapeza kuti nkhalidwe umene ulimo makamaka ku Kamuzu Central Hospital kuli a procurement okuba kopsa mabwana akumeneko okuba amene akumagwirizana ndi kampani ina yake imozi 10 years itu imangochita yomweyo kumangogwira ntchito yokhayo kumachita procure zinthu kumakachita supply zinthu ku Kamuzu Central Hospital kampani imozi. Yeti mukayang'ana ndandanda wa ma vendors kuli makampani osiyanasiyana, ndipo kampani ya nzeru procurement officers anzeru amanena kuti amene mwapanga ujeni supply niyo zinthu mwina kwa mezi imeneyi tiyapaseso anzanu tiyeseso anzanu. Ndiye kuti in so doing ndiye kuti tikuthandiza each and every individual. Komanso pakati apo kunali magawo kunena kuti achigawo chapakati amene ndi ya business azipanga supply ku chigawo chapakati, achigawo chakumwera azipanga amene amakhalaso kumeneko azipanga supply business kumeneko, chigawo chakumpoto Eastern Region choncho. Koma pakali panopa munthu akuchokera kunsanje ndikukapereka zinthu kuchitipa, akuchokera ku Nzuzu kukapereka zinthu ku Mangochi, akuchokera ku Mangochi kukapereka zinthu ku Mwanza chifukwa cha corruption. Andi ini madabwa kunena kuti why kumalawi kunoko tinakhazikisa bungwe limene la ACB ndithu ku Kamuzu Central Hospital ndiye kumeneko ndiye kuli chisimo kuli khalidwe loyipa kwambiri anthu aku procurement amene akupanga madiru ndi kampani imodzi imene sitikufuna kuyiulula panopa koma zina lake ndili nalo. Kampani imene indi imene ikupanga madiru ndi anthu aku procurement ku Kamuzu Central Hospital okha kumangopanga yemweyo olo munthu utachita apply motani utachita qualify china chilichonse siumatengedwa chifukwa chani. Wani kuli ma 10% amene akulu mabwana akumajera ma department osiyanasiyana makampani osiyanasiyana. It's not only Kamuzu Central Hospital but we have other institutions amene akupanga khalidwe limene lili. Mukapita ku Eskom mupite ku Eskom mukaone mmene kulili khalidwe lache la ku Eskom. Andale alowa ku Eskom kumagula zinthu ndikumalipidwa asanachite supply zinthu zija. Kulidi kumeneko mapolo, kulidi kumeneko zokhuzana ndi zamagesi zosiyanasiyana anthu amachita kupasidwa macheke onenepa, macheke aphamwamwa koma ntchito sanagwire. Zamarepu muone ndipo kumalawi kuno ndikophweka kopsa ziko lomvesa chisoni kuwaona anthu amene akubawo ndi amene akumangidwa osiyana. Amene akumangidwa ndi anthu amene mwina angosowesa mwina njinga kamanso mwinaso njinga yonamiziridwa. Inutu munati mpite m'maprison mukamve milandu ya anthu amene ali m'maprison mukamve zifukwa zimene amangiridwa iniyo kumatuluka nsonzi. Anthu ambiri amene ali mundende ndi anthu osalakwa ena kungonamiziridwa ngati mkulu wina wake waku 49 kulilongwe uko chakwa senti uko anapezeka kuti anali gulu la anthu awa amalondera usikuwa awa amaena kuti ainkata awawa amapangisa kuti makomomu kapena madera muzikhala chitetezo.
basi kungogwidwa tu ndi apolisi nkhani yake ati Wilibala otchulidwa umwana kumutchula iyeyo kuti ati waba katundu wa 60,000 tikunena pano wachajidwa 7 years. Koma anthu eti wokuba eni akuyenda mtaunimu amene aba ndalama za boma amene akudiriza ziko lino akumayenda scot free ndi ziko lomvetsa chisoni. Nkhani yanga yachiwiri ndikuyenera kuti ndikhale limodzi ndi anthu achitetezo. Tikati anthu achitetezo tikunena Akwame ngakhale analanda anthu malo ku Kasasire uku ku Nkhata Bay. Koma ndikufuna ndinene chilungamo kunena kuti ngati ku Malawi kuno kuli anthu ena amene akuzunzika ndi men in uniform. Tikati men in uniform sikunena ame, apolisi, aprison. Makamaka aprisoniwa ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri. Ndipo ku ameso kuli anthu omvetsa chisoni kwambiri. Ku polisi kumene kundiye nyanyi anthu amene amalandira salary yonyenyeka, salary zonyenyeka. Kumuona wa polisi akuperekeza president ali pansewu mvula ikuvumba tumonga mene zikuchitikira ngati ku Blantyre pa ujeni pa game paja. Awasite amene akumatolera tima toll fees ta parking fees alibe olo nyumba. Mvula ikamavumba amakhala mpaja nsikana ndikumatolera ndalama. Alibe manyazi a Blantyre City kunena kuti mwina angomanga kena kache kuti munthu uja azikhalamo nthawi ya mvula azitolera ndikumasegulira anthu. So ngati kuli anthu ena amene akuzunzika kuopsa muno Malawi ndi a Malawi Army, apolisi komanso awa a prison kuyang'ana masalale yawo eniyo mukhoza kumalira. Anthu amene ajawo akuzunzika koopsa ntchito imene jakungogwirira kuti nangatipanga bwanji ndipaja mmamva inu kuti wa polisi wina waziombera, wa ame wina waziombera, wa prison wina waziombera chifukwa kumene kuja ndekulima katapiratu. Anthu akuzunzika koopsa kumene kujago. Kaye pakali panopa mabwana alowa chiwewe akangomuona munthu kuti wapita ku private duty ndalama yache akumagawana hafu ndi bwanawo. Tikunena tu awa ame, apolisi, awa prison up to now even olo ameki ajawo sana apase ndalama zawo ku Lilongwe Central Region anabero zona kumene koko kumekiko mukulephera kuwapasa anthu ndalama zawo pakana lero kuchokera phase 1 phase 2 pakana phase 3 simunapase. So lero ndikufuna ndikhale nawo limodzi ndi amvere chisoni anthu amene wawa ndi alankhulire anthu akuame awa akukwezedwa mapromotion kupanga mapromotion a dilu. Ndipo tu Malawi ametu inali kaletu inali institution ya discipline. Lero mukamamvesera kumene kumuona kuti kuli ma promotion angopasana pa chibale okhaokha ma promotion. Mpolisimu muli ma promotion apasana okhaokha. Ku prison kundiye kumene kokumakha ngati khandi kuchimbuzi anthu aje uniform yawo yokupsya ngati iyo. Alibe china chilichonse ngati ali ndi chinthu chabwino chimene chimaoneka ndi anthu ako prison ndi futitu kapena pistolotu koma kuwang'ana amene kana sankha uniform imeja ni ndani yokupsya olo sapato zawo zosakongola ngati izo aku prison. Ndiye uyang'ane zinthu zo munthuyo akhalenso kuti ndiwosaoneka bwino akhale kuti alibenso china chilichonse ndi mavuto tu okhaokhatu. So ku ame kuli mavuto ku ame. Tikunena panopa ati anthu akudandaula za ma promotion kuti sana angosankhana okhaokha pa chibale ndi apaso kwabweraso inatu kungolandira mafoni kunena kuti aliyense pakale pano apereke size ya tracksuit amekondwerani ali commandate vala ma tracksuit atapereka aliyense size yaje angonaso kwabweraso mafoni so kunena kuti tathokoza kwambiri kuti aliyense wapereka size yake kuchokera khandi kumoyale khandi ku Kamuzu Barracks tathokoza khandi kuzomba aliyense wapereka size ya tracksuit yaje. Tafuna tikuuzeni kuti aliyense timudula 150,000 kuti alipire tracksuit imene.
Zoona boma la Chakwera limenelo munthu sanakonzekere bajeti ina iliyonse yogula tracksuit and zovala zakumene kuja zambiri zimayenera kuti ziperekedwe ndi aboma, ziperekedwe ndi boma. Lero akutenga 150,000 munthu amene ali ndi salale yonyenyeka kale ati amudule 150,000 ya tracksuit. Ziko la Malawi ndi ziko lomvesa chisoni. Amene akunjoya kunoko ndi andale, amene akunjoya akumaba ndalama zapamwamwa kumangounjika mmakomomu, koma ayi ndithu osamangidwa iyayi. So ame akudandaula, ndipo ambiri akundiyimbira mafoni kudandaula kunena kuti ife sitikuziwa kuti chinatiloza ndi chani kuti tikalowe kumene kuku. Andi mukayang'ana amene akulandirira ndalama ame maiko osiyanasiyana mu Africa momuno, even ku Zambia, ku Mozambiki, ku South Africa, kunoko ame yathu ndiyomvesa chisoni. Polisi yathu amachita anthu kumaoneka osiririka. Apolisi akukongola kaye azimayi atavala zovala zabwino, koma ayi olo magalimoto amene magalimoto manyaka okhaokha. Ndiye ukakhaso kuti mwina wafusa zimenezo ndipaja umatumizidwa iwe kumala katu, ndipaja umatumizidwa iwe ku Chizumulu Island. Kaye ukhale kuti siwe wantundu wawo padakali panopa malinga ndi kusankhana mitundu kwakulaku, uziwe kuti iwe ndi shauli yako. So utenga umene ukupita kuja kumachedwa kwa wamkulu wa ame ndionena kuti anyamata ako akudandaula kwambiri, akukudandaula khaza zimene ukuwapanga, akudandaula kunena kuti kuliso pano segregation, kusankhana maudindo osiyanasiyana, anthu okuti sondo osaphunzira, ana okuti angobwera kumene koma mukuachita promote. Kuti amene apasidwa ma promotion yoto ndi ana amabwana tu, komanso okuti sanathe chaka, koma amene akhala akuchita save muwame momo kwa nthawi yayitali pakana lero lisanapangidwe. Kani yomvesa chisoni ina ndi ya ku Queens ku 6A kanga 6A pakale panopa mapatient ambiri auzidwa kuti azipita mmakwawo azabwereso Easter ikata. Koma iri ziko iri ine sindinambe ndamvapo kuti chipatala chimakhala ndi holiday, koma boma ili la Chakwera mapatient akuuzidwa kuti azipita kwawo azabwere Easter ikatha. Munthu kuti ali admitted ku chipatala ndi dzulo kunali round anayendera dzulo mabwana. Kodi andudu akuzunzika tukumalawi kulotu. Chipatala cha Kwizi cha madokotala auza mapatient kuti werukani muzipita. Ine likalazuka zilikana madira kulo makolo alandilakwira kwa munthu osauka alibe ndalama zote kagulire makwala kuchipatala, ndiye mukumuuza kuti azipita kwawo azabwere Easter ikatha. Ayi Mulungu akuyendere mwabaderadera. Azanga tatavangani musaone kumalawi kuno. Ndikalindo the DC mwana opsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village kwa Kenneth Kavumbwe, box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.